Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Реиҳа зҿлымҳара змаз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рахь ҳхьаирԥшуеит Ерик Аҳашба. Иааиуа амчыбжь инаркны аусура иалагоит Аԥсны аҵара аминистрра иаҵанакуа аусбарҭақәа зегьы. 15 мшы раԥхьа аҵаҩцәеи астудентцәеи ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәеи аушьҭын ҳтәылаҿы ицәырҵыз агрипп чымазара иахҟьаны. Аинвалидцәа рфонд иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Атәыла анапхгара аибашьра аинвалидцәа ирыцхраауам ҳәа апозициа иҟарҵо аҳәамҭақәа ҵаҵӷәыдоуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Аизара Аартуа. 2016 шықәсазы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет аҟара аццоуп, иагьышьақәнаргылоит 111 миллион мааҭ. Аԥсны аиҳабыра ашәахтә усбарҭақәа рнапы ианнаҵеит анаплакқәеи аорганизациақәеи ирықәу ауал алхраҟны русура дрыӷәӷәарц. Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭра амч анаиулак ашьҭахь, хымԥадатәи амедицинатә қәгабз азы азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны, аинвалидцәа Урыстәылантәи ацхыраара аиуразы алшара роуеит ҳәа азгәеиҭеит Шамиль Аӡынба. Аҟәатәи амшын баӷәазаҿы аҭыԥ рыман ацәгьоурақәа. Ара аԥсыӡ зқәаз рхы иадырхәан хцак змоу ацәқәырқәа. Еиҳараӡак ари аамҭазы ирқәу акефаль ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы ауп. Абри атәы аанацҳауеит ашәарыцацәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхеилак. Хцак змоу ацәқәыр ала аԥсыӡ акра азин ыҟаӡам, избан акәзар, уи аахарнатоит, иаахәоит хыԥхьаӡара рацәала аԥсыӡқәа. Изакәанымкәа аԥсыӡкра зқьмааҭ ахара ԥсаақәоуп. Ҳтәыла инвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны хә-обиектк Риҵа ашьақәыргылара азгәаҭоуп. Аекономика аминистрра аремонттә усура мҩаԥызго рзы аицлабра рыланаҳәеит. Иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда. Акомиссиа аилазаара иалоуп ҳтәыла анапхгареи, жәлар реизареи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рхаҭарнакцәа. Аицлабра иалахәхар рылшоит ҳтәылаҿы ашәҟәы иҭагылоу аргыларатә усбарҭақәа зегьы. Изҭаху зегьы аинформациа роур рылшоит аекономика аминистрра аофициалтә саит аҿы. Ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ауаажәларратә палата аилатәара азкын ашықәс алагамҭазы амчра зауз иназыҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан. Уи мзызс иаиуеит аусҭгылаҩцәа ауаажәларратә палатахь азакәан ҿыц ишахәҭоу аус ауам ҳәа иҟарҵаз адыррақәа. Иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы аилацәажәарахь ааԥхьара рыҭан атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа. Дара иазгәарҭеит ишырдыруаз иназыҵоу ашәахтә ԥсазы азакәан аԥсахрақәа аналыргалоз уи ауаажәларра ишыргәамԥхоз. Аха ареспублика аекономика аҿиаразы аиҭакрақәа шхымԥадатәиу ирҳәеит. Февраль 2 рзы амиграциатә маҵураҿы русура аихшьала ҟарҵон. Аусбарҭа аиҳабы Алықьса Аџьынџьал ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит, инеизакны ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны амиграциатә маҵура имҩаԥнагаз аусура иалҵшәаны абиуџьет ишаланагалаз 25 миллион мааҭ инарзынаԥшуа, 7000 рҟынӡа аҳәаанырцәтәи атәылауаа ашәҟәы иҭагалан. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа иҳаҩсыз ашықәсазы иреиӷьу русумҭақәа алкаауп. Уи азы иаԥҵан аҟазара аусзуҩцәа еидызкылоз акомиссиа ҷыда. Уи аусура еихшан хеетапкны. Ацәыргақәҵаҿы инаган аскульптура, акерамика, аҿыханҵа, абстракциа, апортрет ажанрқәа ирыҵаркуа аусумҭақәа. Урҭ рахьтә иреиӷьу ҳәа иалкаан аԥсабара ацқьара асимволра азызуа Витали Ҷниа искульптура «Аӡаҳкәажә». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаҩит агәабзиарахьчаразы азакәан. Уи иҳәаақәнаҵоит аҳәынҭқарратә мчрақәа русбарҭақәа, анаплакқәа, аусҳәарҭақәа, урҭ рмаҵурауаа, атәылауаа, ауааԥсыра ргәабзиарахьчара рзыҟазаашьа. Азакәан ырдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы ҳазну ашықәс ианвар 25 рзы. Аԥсны асоциалтә-економикатә аҿиаразы аинвестициатә программаҿы иарбоу аобиектқәа рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы ирылаҳәоуп аицлабра. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥган аконкурстә комиссиа актәи аилатәара. Уаҟа рыӡбахә рҳәеит зеиҭашьақәыргылара аҭаху хә-обиект. Дара зегьы Аҟәа ақалақь аӡымҩангагақәа рыԥсахра иадҳәалоуп. Ацәажәарақәа маҷымкәа иахылҵит Егрытәи афымца станциа аус азыруа Қырҭтәыла иҟоу аӡҭачы аӡы иагхоу иагымхоу азҵаара. Аиаша ашьақәыргыларазы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа 100-ҩык инареиҳаны Қырҭтәыла иҟоу Ҷвартәи аӡеизгарҭахь инеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц азы. Аԥсуа-абаза жәлар рхылҵшьҭра аҭоурых ахь, мамзаргьы аԥсуааи ашәуааи рбызшәеи рҭоурых рзы захьӡу ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхацәа рмузеи ахыбраҿы. Ашәҟәы авторс дамоуп еицырдыруа аҵарауаҩы, абызшәадырҩы, ауаажәларратә усзуҩы академик Валери Кәарҷиа. Аиԥылара иазкын иара убас автор 70 шықәса аихыҵрагьы. Атәыла ахада иусԥҟала Валери Ермеи-иԥа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура инамаданы Урыстәыла атәанчаратә фонд 2015 шықәсазтәи атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара мҩаԥнагеит. Уи азы уажәы аԥара инхарҭәааны Аԥсныҟа иаашьҭуп. Атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара азгәаҭаны, февраль 18 инаркны атәыла аҵәахырҭатә банкқәа рыҟәшақәа рҿы уи рызшәара иалагоит. Аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа ихыркәшахоит Гагратәи аӡеизгарҭа аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуа аусурақәа. Уажәнатә иҟаҵоуп аӡеизгарҭахь инаго амҩақәа иҭартәаны ишьҭырххьеит аҭыӡқәа. Гагра ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭа аԥхасҭа ӷәӷәа аиуит иҳаҩсыз ашықәс октиабр мзазы. Уажәшьҭа хымзоуп араҟа аусурақәа цоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп, аремонт аӷьырак хыркәшоуп. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа аекологцәа рылархәны, ҳтәыла амшынӡқәа иахьрыҵаркуа аԥсыӡкра шымҩаԥысуа агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит. Ас еиԥш агәаҭарақәа аҳәаахьчаҩцәа шықәсык ахь акырынтә имҩаԥыргоит. Дара иазгәарҭоит уи хымԥадатәны ишыҟоу, избан акәзар, изакәанымкәа аԥсыӡ зкуа ауаа рхыԥхьаӡара есааира еиҳахоит. Аамҭала аӡиа Риҵа ашҟа автомашьынақәа рхалара аанкылоуп. Уи иахҟьеит амҩаду 21-тәи акилометр аҟны иҟалаз абгара. Уажәы уаҟа атәыла аҭагылазаашьа арманшәаларазы аусура иаҿуп Аԥснытәи Урыстәылатәи аспециалистцәа. Февраль 11 рзы Аҟәа аусҭгыларатә усеицуразы Жәларбжьаратәи афонди Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абизнес ацхыраара ацентр аидгылареи азинтәи аекономикатәи азакәанԥҵаратәи аҿиара аҭҵаарақәа рцентри аиқәшаҳаҭра рнапы ацырҩит. Урҭ хықәкыс ирымоу Аԥсны аинвестициатә аҳауа аиӷьтәреи абизнеси ахатә мали зинла рыхьчара ауп. 2015 шықәсанӡа Аԥсны асоциал-економика аҿиаразы астратегиа ибзиоуп ҳәа азырҳәеит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Аминистрцәа рыбжьара еиуеиԥшым агәаанагарақәа цәырнагеит арыжәтә ӡбарақәеи аҭаҭыни ракцизтә дыргақәа рзы азҵаара. Аполитикатә партиа «Иакәу Аԥсны» азхиоуп аҳәынҭқарра ахада иҟны иаԥҵоу аполитикатә консультативтә хеилак аусура аҽалархәра, уи шьақәгылозар аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа рыла. Абас азгәаҭоуп апартиа иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Уи аполитикатә хеилак излаԥхьаӡо ала, аҳәынҭқарратә мчрақәеи ауаажәларратә аиҿкаарақәеи иналукааша ауаажәларратә усзуҩцәеи аполитика консультативтә хеилак ралархәра апартиақәа ирымоу аҵакы аиҵатәрахь икылнагар алшоит. Аԥсны аекономикатә аҿиара апартиа ишақәшаҳаҭым атәы аҳәоит аҳәынҭқарра ахада иҟны иаԥҵоу аполитикатә консультативтә хеилак аусура аҳәынҭқарратә мчрақәеи ауаажәларратә аиҿкаарақәеи иналукааша ауаажәларратә усзуҩцәеи ралархәра. Апартиа иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы аҳәарагьы ҟанаҵоит аполитикатә консультативтә хеилак азы аԥҟара иҭахәаԥшырц. Абас ала иҟан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Иаарласны иалагоит аԥсуа тәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара апроцесс, аха ара ицәырҵит уадаҩрак. Аԥсуа жәлақәа шԥанырҵало уи аҳәынҭқарратә документ аҿы? Имаҷӡам аҿырԥштәқәа жәлак хԥа-ԥшьба вариантала ианырыҩуа. Уи иахылҿиаауа апроблемақәеи ари азҵаара аӡбаразы иарбан шьаҿақәоу иҟаҵои ртәы ҳаилиркаауеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, абызшәадырҩы Шоҭа Арсҭаа. Бзиала шәаабеит, Шоҭа Арсҭеи-иԥа. Бзиа збаша, бзиа ижәбап. Ҳаицәажәарахь ҳаиасаанӡа, ҳазлацәажәараны иҟоу атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшып. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп, ҳажәлақәа ииашаны иаҳмыҩуазар, аԥсшәа аҿиара лацәажәашьас иҟоузеи, иҳәеит аилатәара аарту аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Иара иажәақәа рыла, ахәҭакахьала ари азҵаара аӡбара иахьыԥшуп ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы. Аԥсышәала ииашан ажәлақәа рыҩра аҳәынҭқарра аҿиара астратегиақәа ируакзароуп ҳәа азгәарҭон аилатәараҿы, аха убри аан ирҳәеит ажәлақәа рхаҭарнакцәа дара ирҭаххар шакәу, убри азы аҭагылазаашьа шреилыркаатәу, мамзар мчыла аӡәгьы ишрыдимгало. Аԥсшәа аҿиара азҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу афонд аиҳабы Ҭали Џьапуа лажәақәа рыла, ари азҵаара ирласны иӡбатәуп, избан акәзар, зхарҭәаара иалаго атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ажәлақәа ииашаны ирынҵатәуп. Идыриашар рҭахызар аҩышьа, уи ажәлантәи еиқәшаҳаҭны ирҳәароуп, уи сара исҳәеит, уара иуҳәеит, ҳара ирыдаҳгалеит ҳәа мацара иамуазар акәхап. Аха ҳара иҳалшо уажәы, сара сахьахәаԥшыз, ҳара иахьеибаҳҳәаз, ҳҵарауаа иҟарҵахьеит аԥсуа жәлақәа ииашан рҩышьа. Аԥсуа институт аҟны ԥасатәи атәылауаҩ шәҟәы раԥхьа ианрырҭоз иҟарҵахьан. Аха рыцҳарас иҟалаз усҟан ирыдыргалеит амацароуп, аҩыраҿы сара иахьынӡаздыруа уамак ианымԥшӡеит ианхадырҭәаауаз. Абыржәы дырҩегьых азҵаара цәырганы, иалаҳгалар иҟало арбану? Аҵарауаа ирҳәеит, ари апроблема цәырҵижьҭеи акыр шҵуа, аибашьра ашьҭахьгьы ауааԥсыра, еиҳаракгьы Гал араион ахаҭарнакцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт иадҵаалон рыжәлақәа ииашаны рыҩразы. Аҵарауаҩ, абызшәадырҩ Лилиа Ҳагԥҳа лажәақәа рыла, имаҷӡам аҿырԥштәқәа жәлак ахаҭарнакцәа уи еиԥшымкәа ианырыҩуа. Аҵарауаҩ илҳәеит, жәлак ԥшь-вариантк рыла аҩра ҟалашьа шамам, уи абызшәа анормақәа зегьы еиланагоит. Абык ихылҵыз, аха зыжәла еиԥшымкәа изыҩуа аишьцәа ҩба-хԥа абиԥара рышьҭахь рхылҵшьҭра иацәыхарахоит, избан акәзар, урҭ реиуара, реизааигәара жәлала ишьақәырӷәӷәахаӡом. Абри иаҟараны апапка дуӡӡа азна иҟаҵаны исымоуп, изаҳҭахьоу, аха иахьалҵуа. Избанзар, уа иануҵароуп, убыс уара иуҭахуп ҳәа, ари ажәла ухызаат ҳәа иануҵар ҟалаӡом, уа научно обоснованную форму эти справки должны были иметь, убыс ираҳҭон. Аха уи знык акәымхт, ҩынтә акәымхт, ирацәаны ауаа ҟало ианалага, официалла иҳаӡбап ҳәа адиректор ашәҟәы ишьҭит апарламент ахь. Урҭгьы кыраамҭа инаргеит, акгьы официалла акгьы рымӡбеит. Иара убасгьы аҵарауаа алацәажәоит атәылауаҩ шәҟәқәа рҿы ажәла иацу ԥҳа аныло-ианымло. Убри аан иазгәаҭан Инал-иԥа, Ӡаԥшь-иԥа уҳәа иԥа зцу ажәлақәа рҩышьаԥҟара шыҟоу ишаанхо, аха ихымԥадатәуп урҭ ажәлақәа зху аҳәса рыжәла аҳәараан ԥҳа аҳәара, убас Инал-ԥҳа, Ӡаԥшь-ԥҳа. Аилатәараҿ иазгәаҭан, 18 зхымҵыз ахәыҷы ижәла аҩышьаԥсахра иҭаацәа ақәшаҳаҭзар, азакәан азин шинаҭо, зықәра наӡахьоу ихала аӡбамҭа идикыларц азы азин шимоу. Аҵарауаа инаҵшьны ирҳәеит зыӡбахә рымоу ажәлақәа рыԥсахра шакәым, излацәажәо урҭ рҩышьаԥҟара ашьақәыргылара шакәу. Ари азҵааразы абызшәадырҩцәа иҵегь еилацәажәараны иҟоуп. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Шоҭа Арсҭеи-иԥа, аԥсуа жәлақәа ранҵашьеи рҳәашьеи иамоуп хԥа-ԥшьба форма. Уи аҳәараан ус иауазаргьы, адокументқәа рхарҭәаараан убри абанӡаиашоу, насгьы уи аҭагылазаашьа алҵразы иҟаҵатәузеи шәара шәгәаанагарала? Уажәы знымкәа-ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит хықәкыс иҟоу хықәкы хадас иҳамоу убри ауп. Аԥсуа жәлақәа ииашаны, ажәытә ишыҟаз, ԥсуаҵас ишыҟаз рышьақәыргылара. Убарҭ шьақәыргыланы, убри ала уажәы апаспорт, аԥсуа паспорт ҿыцқәа анрырҭауа, убри ириашоу ажәла абри ала апаспортқәа рырҭарц. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ажәла амилаҭ рхы-рҿы аазырԥшуа аҷыдарақәа ируакуп, аҵак ду амоуп. Ажәларқәа зегьы, амилаҭқәа рхатәы жәлақәа ирымоуп, иаҳҳәап, аурысқәа рыжәла рымоуп, ақырҭқәа рыжәла рымоуп, аԥсуаагьы убас рыжәлақәа рымоуп, аха рыцҳарас иҟалаз, абри акыр ҵуеит, нас, 18-тәи, 17-тәи ашықәсқәа рзы, 1117 рзы, абри ахристианра ашьақәыргылара азыҳәа акомиссиа аужьны иҟан Қарҭынтә, абра аус ауан Аԥсны, убысҟан ажәлақәа, аԥсуаа рыжәлақәа ԥсуаҵас иануҵар иаҵанакуама ҳәа иаарҳәны абарҭ агыруа, ақырҭуа жәлақәа рынҵәамҭақәа рыҭаны убыс иҟарҵеит, ирыԥсахит. Усҟан аԥсуаа рацәак ахшыҩзышьҭра рымҭеит, уара уқьаад иуҭаху анҵы, са сыжәла сыжәлоуп ҳәа. Убыс ауп ишеилыркаауаз, ус рҳәон, аха уи аԥхьаҟа иакәым аусқәа шахылҵуаз убри усҟан игәаарымгӡеит. Уажәы аҭагылазаашьа бзиа аныҟала, урҭ рыриашара азыҳәа азин анҳау, хымԥада, аԥсуа жәлақәа ишыҟаз еиԥш ԥсуаҵас, ижәла ануҳәалак дшаԥсыуоу удырратәы абас ԥсуаҵас абжьы рханы убыс иҟалароуп. Уи ҳәарас иаҭаху, дара ажәлақәа измоугьы изҿымҳазароуп, са иахьынӡаздыруа аԥсуаа ажәла дара пату ақәырҵоит. Рыжәла ишакәым уалацәажәаргьы рҭахӡам, ируӡом, избан акәзар, уи пату ақәырҵоит, акыр ишаԥсоу рдыруеит, еилыркаауеит, уаԥсыуазар аԥсуа жәла умазароуп, ҳәарас иаҭахуи. Убри аҟнытә, са сгәы иаанагоит, имаашьакәа, иаҭаху убри ажәлақәа рыриашаразы иаҭаху ҟарҵап ҳәа. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа ирҳәахьеит, абри аԥсуа институт аҟны иҟоуп, уи иаҿижьҭеи акыр ҵуеит, аԥсуа жәлақәа ԥсуаҵас иҟазар шахәҭоу абарҭ шьақәыргыланы иҟоуп. Абни аҿы иааины раԥхьа убра еилыркаароуп. Лили Хагба ҳәа дыҟоуп абни аҿы, убра аус луеит. Абызшәа ҟәша аиҳабы убри лнапы иануп, илымоуп ианҵаны зегьы, убра илахәаԥшны, ишышьақәдыргылаз еиԥш, убыс иҟарҵароуп. Даргьы издыруа рацәоуп, раԥхьатәи аԥсуа жәлақәа ирыԥсахаанӡа ирымақәаз, аха иззымдыруагьы ыҟазар ҟалоит, убри аҟнытә ириашатәуп. Уи адагьы, иара аԥсуаҵас иуаҳауа ажәлақәагьы ҩба-хԥа абас авариантқәа анырмоу ыҟоуп. Иаҳҳәап, уажәы Ҳашба џьоук Аҳашба ҳәа иреиуеит, Џьопуа Аџьапуа ҳәа иреиуеит. Уи шыҟоу шәымбои, Ҳашба, Аҳашба аанацу, убри еилкаау аформа ҳәа далхны ажәлақәа, ажәла аҟнытә далхны аӡәы. Иаҳҳәап, убри Аҳашба Мушьни Лавренти-иԥа, иаҳҳәап, убыс иҩуан Аҳашба ануҳәа, аҳашаа зегь ракәымкәа, иара убри алкааратә ҵак амоуп амни аԥхьа ианургыло. Абаҭаа скажем, убыс иҟоуп. Аха аала иалаго ажәлақәа, иаҳҳәап, Арсҭаа уи аҭахӡам, уи аднакылаӡом, усгьы иамоуп. Уи аҟнытә, авариантқәа рҟнытә, дара ажәла змоугьы, урҭгьы ишақәшаҳаҭу дыртәуп, урҭгьы ирҳәароуп ргәаанагара. Аӡә ас иҩуа, аӡә анс иҩуа, аацызҵо изҭаху аӡә дыҟазар, уи иара далкааны, ижәла аҟнытә далкааны, иара изишҳәо ажәлар ирдырра азыҳәа иацҵатәуп иҳәозар, усҟангьы иара иҳәароуп убри, убыс иҟазар иаҳа ишеиӷьеишьо, убыс, уажәы агыруа жәла, ақырҭуа жәла ыҟазар, уи ҳәарас иаҭаху ирҽеитәуп, ԥыхьа ишыҟаз еиԥш иԥсуа жәланы, аԥсуа жәла ирымаз убри ала иҟаҵатәуп, ҳәарас иаҭахуи, уи дара ажәларгьы ирҭахуп, зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳаҿцаахьеит, иазҵаауеит, ирҳәоит, ишԥаҟаҵатәу ҳәа, иҟарҵап ҳәа са сгәы иаанагоит, иаашьарым ҳәа сгәы иаанагоит, ирласынгьы иҟаҵатәуп. Нас абарҭ ақырҭуацәа заҟәны ҳҳәап, ус ажәлақәа рыԥсахра изҭаху рацәаҩуп шәҳәеит. Иадҵаалома Аԥсуа институт ахь убарҭ ажәлақәа ишыҟаҵәҟьаз ишьақәырӷәӷәаны ишыҟоу иҳаргьежьып ҳәа аргьежьра зҭаху ауаа рацәаҩума? Насгьы идусҭцәада дара, еиҳарак иарбан жәлақәоу? Ну, имаҷымкәа иаахьеит, абни иҟаны иазҵаауеит. Иазҵаауеит, ишԥаҟаҳҵо, абри ҳажәла шьақәыргыланы иҳашәҭ ҳәа, насгьы иара ашьақәыргыларадагьы аорфографиа ҳасабла ииашан аҩнра. Аорфографиа ҳасаблагьы ииашан аҩра. Абарҭ рҩбагьы ирыхәаԥшуеит, иаахьоу ыҟоуп, аха имаац дара ирацәоуп, имаац еиҳауп. Убри аҟнытә имаац убра иааины еилкааны, даргьы иазыразу, иазыразым убригьы шьақәыргылатәуп. Иаҳҳәап, уажәы қырҭуа жәла ашҟа диаган дҟарҵазар, уанӡа ижәла ԥсахны ақырҭуа жәла ирҭазар, уи ус иҟазаат ҳәа аӡәы иҳәап ҳәа сгәы иаанагом, иҳәаргьы, уи ихы иҭагалатәуп ус аныжьра шиашам. Даԥсыуазар, аԥсуа жәла имазар шахәҭоу, амилаҭқәа зегьы рҟны ишыҟоу еиԥш, абри ихы иҭагалатәуп, иаҳәатәуп. Аха ус иҟоу аӡә дыҟоуп ҳәа са сыҟам. Рызынтәыкгьы убыс ажәлақәа змаз уажәы Аристава ҳәа абас ианырҵеит, саб дананырҵоз, абри ахристианра ашҟа даниаргоз, иара уи агәирим кит, иҳәалон уи ашьҭахь, абри ажәла ус шәҟәылагьы ианца, абри Аристава ҳәа иҟоу ҳара ҳажәла акәӡам, ус акәӡам ҳажәла шыҟоу, ҳажәла Арсҭаауп, убыс ижәдыруазаат абри ҳәа убыс иҳәон, ус ауп, адокументқәа, ажәытә документқәа рҿгьы иҟоуп Арсҭаа ҳәа. Абри Ҭырқәтәылаҟа иагаз амҳаџьырцәа Арсҭаа рҟнытә убра аӡәы Аԥсны даан дыҟан, убри иман ашәҟәы, ԥсышәала ашәҟәы аҳәынҭқараа ирҭаз, абри ажәла закәытә жәлоу, иарбан жәлоу ҳәа убра иахьырҳәоз, ну, жәла дууп, егьуп ҳәа убыс иануп, Арсҭаа ҳәа, абас иҟоуп, Арсҭаа ҳәа. Убри аҟнытә сара аҳҵаратә алшара анҳау иҟасҵеит иаразнак убри ажәла. Уажәы сара ҳажәлантәиқәа Арсҭаақәагьы аҳәара рысҭоит, имаашьакәа иааны убри рыжәла дыриашарц, избан акәзар, жәлак аҿы иҟоу зегьы рыжәла еиқәшәозароуп, акны иҟазароуп. Аӡәы анс иҟаиҵо, аӡәы ас иҟаиҵо акәымкәа, убыс егьырҭ ажәлақәагьы убыс иҟаҵатәуп. Амала иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ақырҭуа жәлақәа змоу, жәытә аахыс измаз, Қырҭтәылантә абрахь Аԥсныҟа иианагаз Дамыр-Ухаӡе, Хвеледиани ҳәа абас, Барымшь ақыҭан апосиолок ыҟоуп, урҭ ианаагьы ҳәагьы рыздыруам, дара акы рҵоит, урҭ ааижьҭеи иаԥсыуаауп ҳәоуп, уаԥсыуаӡам ҳәа роуҳәаргьы, ргәы иалсуеит, избан акәзар, иаԥсыуаахеит, иаԥсыуаауп, рааӡарала, рбызшәала, ажәытә рбызшәагьы здыруа уаҩ дыҟам, аԥсшәоуп ирдыруа, иаԥсыуаа цқьақәоуп, убырҭ Инрыжьыр, ус ишыҟоу ҟалоит, ирҭахызар ирԥсахыр, аԥсуа жәла шьҭырхуазар мап ҳәа аӡәгьы иҳәом, ирҭаху ажәла аԥсуа жәла шьҭырхыргьы ҟалоит, убас Рухаӡе ҳәа иҟоу еиԥш, ԥыҭҩык ыҟоуп ақырҭуа жәла змоу. Убарҭ иаԥсуаахаз, иаԥсуаау, жәытә аахыс абри Аԥсны иаланагылаз. Убырҭ ирҭахызар дара рыжәла, рҭоурых егьи иахьынтәааз аҳәоит, инрыжьыр ҟалоит. Ус акәымкәа, иҳамазааит, ҳа шьҭа ҳаԥсуаауп, аԥсуа жәла рҳәозар, иалырхаат ирҭаху ажәла, иҟарҵаат, аӡәгьы мап иҳәом, ирыцхраауеит уи аҟаҵараз. Зыжәлақәа шьақәзыргыларц зҭаху, иара раԥхьаӡа иргыланы иҟаҵатәузеи, иабанеитәу, иабанеиуеи, ишԥаҟарҵо? Раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа институт аҟны иаароуп. Убра иқәуп иҟаҵаны ажәлақәа зегьы, Лили Хагба ҳәа ишысҳәаз еиԥш, иаҿу знапы иану убри лоуп, апрофессор, убри лҟны иааины, ҩашлеи ԥшьашлеи, абни аҟны, аԥсуа институт аҟны дҟалоит, ҩашлеи ԥшьашлеи. Убра иааины дыԥшааны, лара илызҵааны, иаҳшәырба, иҳашәҳәа, ҳажәла ииашаны ишыҟаҵатәу, ишыҟашәҵаз ҳәа абас раԥхьа убри ала иалагароуп. Усҟан уа амҩа дықәырҵоит, уи ашьҭахь иахьцатәу, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу зегьы убри Лили Хагба иралҳәоит. Убри ала иалагароуп, хымԥада. Уажәы, нас, зынӡа аамҭа маҷны инхеит, иаарласны аԥсуа тәылауаҩ шәҟәқәа рхарҭәаара иалагоит, ажәлақәагьы уа ианылароуп, хымԥада, ииашаны ианылароуп. Убри азыҳәан, нас, ари имнеиуагьы рацәахоит, аха урҭ рыжәлақәа ишыҟац ус ианылома, ишԥаҟало абри азҵаара, ишԥаӡбахо? Изымнеиз, иззеилымкааз, изымааз, ну, усгьы ажәлақәа рҟнытә рызынтәыкгьы маар ҟамло иҟаӡам, аӡәы идырҵар даауеит, дмаар ҟалаӡом, даароуп, хымԥада. Ижәла ԥсахны иҟазар уажәы. Аиба ҳәа иҟоу Леиба, ара дзаауеи, ижәла ԥсахӡам, изаманаха иҟоуп, уи ус имаӡам. Аус змоу зыжәлақәа ԥсахны, абри иқырҭуатәны, ма иурыстәны, абас иҟаҵоу убарҭ роуп, хымԥада иаароуп, имаар ҟалаӡом. Избан акәзар, рыжәла иашаны иҟарҵароуп, ажәла ҵакы иамоу ҳҳәеит, аҵакы ӷәӷәаны иамоуп, даԥсыуазар ажәла, аԥсуа жәла имазароуп. Хымԥада иаароуп. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилатәараҿы абри азҵаарагьы иалацәажәан, ажәла иацуп ҳәа атәылауаҩ шәҟәы ианыло-ианымло. Инал-иԥа, Ӡаԥшь-иԥа, урҭ ус иҟаижьҭеи акыр ҵуеит, жәытә аахысгьы ус иҟоуп. Уи Инал-ԥҳа ҳәа иҟауҵар ауеит, уажәы ус ицеит, ажәлақәа рҿы аҳәсақәа рзыҳәа ԥҳа ҳәа иацырҵоит, ахацәа рзы ус ишыҟоу иаанрыжьуеит. Уажәы Аиба иԥҳа, Арсҭаа, Арсҭаа-ԥҳа, хәыҷык иаруадаҩуеит аус, аха еиҳаракгьы ари урысшәала ианануҵо, ԥсышәалагьы урысшәалагьы ҟарымҵои, убра ԥха ҳәа иҟалоит, ԥ ыҟам, ҳ ыҟам, аурыс бызшәа аҟны хәыҷык убра иԥсахуан. Ажәлаҿы шьҭыбжьык иадамхаргьы иануԥсах, закәанла уи даҽа жәлоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟнытә даҽа жәлоуп ҳәа ирымԥхьаӡарц азы убырҭгьы аршаҳаҭга ҟарҵароуп абри ак шакәу. Ак шакәу. Убырҭ зегьы иаҭаху еилыркаароуп, хымԥада, аӡә даауашәа, аӡә дмаауашәа абас иалагар, апаспортқәа рыҭара наҟ инаскьоит, иаԥырхагахоит, убри аҟнытә знык-ҩынтә иаҳҳәахьеит, изаҳахьоу измаҳацгьы, еибыҳәаны, ажәла аҟнытә, шысҳәаз еиԥш, аӡәы идҵаны даарышьҭааит, Аԥсуа институт аҟны убри зегьы еиликаауеит иаҭаху, нас убри иара егьи дақәшаҳаҭны ишыҟарҵаз еиԥш, убыс апаспортгьы убыс ианырҵоит. Нас џьоук ус рҳәоит, ҳдокументқәа жәытә иҳамақәаз иаҳҳәап, убырҭ рҟны ишԥаҟалои, иаԥырхагаӡами ҳәа. Уи иаԥырхагамхар азоуп абни аршаҳаҭга зрырҭуа. Саргьы уажәы иахьабалак сдокументқәа, сдипломқәа зегьы Аристау ҳәа ирнуп. Арахь сара Арсҭаа ҳәа иҟасҵеит. Убри даҽа жәлоу џьырымшьар азыҳәа аршаҳаҭга рымсхит. Абри даҽа жәлаӡам ианырҳәалак, аршаҳаҭга аацәырганы идсырбоит, ари акоуп, уи аҟнытә урҭ адокументқәа жәытә ирымаз зегьы акы иаԥырхагаӡам, иаԥырхагахоит ҳәа иацәымшәааит, убри аҟнытә иҟаҵатәуп, иҟарҵароуп, хымԥада, уи адагьы уажәы егьырҭ азҵаарақәа рҟынгьы ирацәаны ҳрылацәажәоит, аԥсуара иаҳцәыӡхьоу ибзиоу, иҽеим аҵас иаҳҳәап, ицазар, ажәытәра иагазар, уи ҽеим иагеит, уи бзиоуп, аха ибзиоу, иҿырԥшыгоу ирацәаны ирымоуп аԥсуаа, убарҭ реиқәырхара азыҳәагьы аусқәа цоит, аԥсуаа дшаԥсыуоу шьақәыргылатәуп, избан акәзар, ҳара аус ду ҳалагеит аҳәынҭқарра зихьыԥшым аҳәынҭқарра, адемократиатә ҳәынҭқарра ашьақәыргылара. Ари ашьақәыргылара иаднакыло азҵаарақәа даара ирацәоуп, убарҭ рахь иаҵанакуеит абарҭгьы. Иаҳҳәап, дагьаԥсыуамкәа, дагьаурысымкәа, дызу-узымдыруа дыӡҩаны абас иҟалар ҟалаӡом, амилаҭ шмилаҭу рхаҿы ииашаны абас иҟаҵатәуп, инаԥшуагьы, иазҵаауагьы зегьы агәра ргаратәы, ирдырратәы. Уи хымԥада иҟаҵатәу усуп, иҟауҵаргьы ҟалоит, иҟаумҵаргьы ҟалоит ҳәа ус иҟаӡам. Хымԥада иҟаҵатәуп. Шоҭа Ҟарсҭеи-иԥа, иҭабуп аиҿцәажәаразы, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иауазеи, иаҳҳәар аӡәыр иаҳауазар ираҳароуп, лҵшәа иоур даара ибзиоуп. Ҳтелехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, иахьатәи ҳастудиа асас еицырдыруа аҵарауаҩ, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Шоҭа Арсҭаа шиакәыз. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы апремиера, февраль 16-17 рзы ахәаԥшцәа идырбахоит амузыкатә комедиа «Аҳ деилазгаз ауаҩы». Хәыта Џьапуеи Саҭа Хәаҭланӡиеи рпиеса ықәлыргылеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Атеатр аҿы есыҽны ицоит аҽазыҟаҵарақәа, урҭ руак иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аҵыхәтәантәи абжьгарақәа, арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа аԥсуа драматә театр асценаҿ актиорцәа драцәажәоит. Дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа мариам. Зынӡаск ирзааигәам ахаҿсахьақәа бжьылеи цәаҩалеи иреиԥшхароуп. Излеиларҳәаз рымаҭәа акәзар, уи ацхыраара рнаҭоит. Дара аԥылҵеит асахьаҭыхҩы Стелла Амԥар, адекорациақәа авторс дрымоуп Витали Қьецба. Раԥхьаӡа акәны Хәыта Џьапуеи Саҭбеи Хәаҭланӡиеи рпиеса ықәыргылан 1970 шықәса рзы. Усҟан ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа ибзианы ирыдыркылеит. Ҳаамҭазгьы акомедиа актуалра амоуп. Мадина Аргәынԥҳа илҳәоит апиеса аиҭакрақәа шалагалазгьы аҵакы ԥсахрада ишаанхо. Аԥсуа ҭаацәа рынхашьа-рынҵышьа, рхы зланыҟәырго, уадаҩрақәас ирымоу, ари зегьы алаф аҵаҵаны, сааҭк инарзынаԥшуа ицоит ақәыргыламҭа. Ирԥхау уҵыԥхьқәа рыла сҿазшьа! Ижәдыруазааит! Наунагӡа уи сеитәалап! Уи санеитәымха, схала сыҽшаҵшьуа! Ҷыдала ақәыргыламҭаз амузыка лҩит акомпозитор Хьыбла Мықәԥҳа, лара лоуп аҳ иԥҳа лроль назыгӡогьы. Арежиссиор ақәыргылаҩ илҳәоит акомедиаҿы иалагало ашәақәа зегьы, урҭ жәба ыҟоуп, актиорцәа бжьыцқьала ишынарыгӡо. Агаӡа дыҟамзар ҟәыш ифодаз, ари аҟара сара исызҭодаз. Апремиеранӡа иаанхеит маҷк, ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа ҿыц рбар рылшоит февраль 16-17 рзы. Иџьаушьаша, атеатр аҿы еиқәханы иҟоу ари аспектакль ажәытә фишаҿы иарбоуп уи арыцхә. Уи акы иазҳәазаргьы ҟалоит. Альбина Жьыԥҳа, Сида Малеиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа поет, апублицист, аиҭагаҩ Кәымф Ламиа иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 88 шықәса. Аԥсуа литература иалаигалаз ирҿиараҿы аԥыжәара амоуп Аԥсны атемеи уи афырхаҵаратә ҭоурыхи. Иаԥҵамҭақәа ирныԥшуеит ацәгьеи абзиеи, аԥсҭазаареи аԥсреи рпроблема. Кәымф Ламиа изку афильм шәыдаагалоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа, ҳара ишәыдаагалоит хра злоу иҵоуроу атемақәа. Абзиараз.